sai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangau ai hombar tulo moni rohana do dile Tuhan itu romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau ganutiki Tuhan rapon au jala sai di pasu-pasu au sai di togu au molo madabu talumu sujala monangu ai pargona sohatu dosan debataku saleling nai mangale honda medo tua tua kana bojok rohai songon amado tu anakona holong ni tu hatai tuang somba
Sai dilului ho ao la haus jupang dong alani holong dong roh akinon di ho Sai lam gandai holong turun
sekali lah perjalanan ini. Di sana padu masuk ya. Masuk.
Dihamu amanami dohot inanami ruas ni huriat tahagai PC Agul di bagasan Mingguta Saderion adong do tambahan acara ibadah di hita ima dinalaho paborhaton inang situa Lindaria Bursilalahi memasuki masa pensiun jadi ala di patu pahuriata do prosesi inarahanami dengan mahita jongjong diinganat tabi laho menyambut prosesi parhaladu diiringi ma dohot musik. Shalom mamanginang, oras madihita. Sadarion, tongod di minggu siang, patupau tama acara paborhaton, sahalak sian perhaladun Tuhani, pensiun. Ima inang situa Lindaria Borusilalahi, sian wek sia. 22 tahun manasidia makubasi di huriat tahun. Alani i songon pengharga atu nasida dinalaho mamasuhi purna bakti pensiun inang situa Lindaria Borusilalahi idoban nagabe marjuba hamin waing dison. Anon patupaut taduaka ulaun paborhaton. Sada siani ima bagian nilas ni rohata. Di ibadah pagi, ibadah siang, suang-songoni ibadah malam, patupau terenon, papungu pilihan, manang papungu tupak, si palas roha tunasida. Baru pasahatot tamanon, surat keputusan, naung purna bakti nasida. Atau ngamanginang tatangnya koma, inang situata, naung memasuhi purna bakti. Alani i tapai huti hutma ibadah tahun dohonon nami ma horas madihita. Horas. Woi mahita hudu.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapujima tuhata marede hita sian bukwede nomor 500 ayat sada dohot ayat 1 ayat 3. Bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Marolo polop tu de bata maho alesandok tanoon, endehon hamuma hamuliaon di goarna, marmulia baen hamu puji-pujianna, dok hamu mandok de bata, tung nasokal doaka pambahenanmu, binaheni hatimbul ni gogom, ikon marsomba tuho aka musum, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, Allah ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, Allah disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami, alani haheheonmi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulunami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Attong paragogoy mahami, mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siyaw na mangolu,
paimasahat hami tulabungmu. Amin. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata dihita di bagasan minggon ima natar sura di Heber 4 ayat 7. Alani i dibuhul muse sada ari sadarion ninna ai didokdo marhite sian si Daud dungsal puna sai lelengi sumantu naung nidoknai hian sadarion dina binegemuna soarana unang ma papirhamu rohamuna ido saatna atong ra mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi amen mare dehita. Ku
Hatopotima dosata diadopani debata. Ale debata nami, nama rasiroha jalan abadia amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami roh tujolom, huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot hami, tung na jojo do hami manimbil sian akadalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halo mohon roham hamateani akka pardosa, alai hamu bau ni rohana dolomoni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun, tigor jalau daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Satokin do hutadikon ho, alai papungu-pungoku maho muse, marhite-hite aka asini roha godang, tagan di parpiar ni muruku, huta bunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa, saleleng-leleng na asiaku ho, ninna Jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Tabegema hata ni debata turpuk diari minggion, ima natar sura di pesalmen 20 ayat sada sahatu ayat onom, marsika soring mahita jala di ayat onom rapita. Puji-pujian di panarihoni debata, ende sian sidapit. Jahobado si parmahanau, dang tagamon huranganau. Di pasabam dorohaku, ditogu doau di dalam hati goran alani goarnai. Hodo manutup meja di joloku, maradopon akamusuku, dimiahi hodo uluku, suk-sukdo panginumaku rapita. Tongon tahe dengan basa doot asini roha mangihu tiwut au salelengau mangolu,
jaladung mulak masuhaku mabagas ni Jehovah saleleng-lelengna ido sahatna martua doaka natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amen maredehita. Tahati dakon ma hapor siaotai songon na hinati dakon idongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona so hatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumon ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tu banua toru dun ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogona soha tu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi Parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora suda amen. Tabegema ede puji-pujian siankur ina Rabu diuduti dohot punguan ina Naomi.
Tabe gema ting masa di bagasan mingguan. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tabigi jala tapai hutihut ma titing nihuriata di minggu ta sadarion ima minggu jubilate tanggal 21 April 2024. Topik ni minggu ta di minggu sadarion ima Yesus do permahan nadingkan. Di halaman dapar jolo di titing taya manginang boy mataida tertib acara tata ibadah dohot akka na makobasi di permingguan manugut siang dohot botari. Di halaman 2 boy mataida torop ni naro di kebaktian minggu nasalpu suang songoni nang di pertangyangan. Jala buima laus taida inganan pertangyangan di Ganup Wek di hari Rabu dohot hari Kamis. Di keluarga amanami inanami narade majakun pertangyangan ni huriata di Bagas Nasida di Ganup Wek huriata pasahaton godang mauliate. Jala marsi beta-beta mahita manginang laho madohoti pertangyangan na pinatupan ni huriata di Ganup Wek tabi. Na palimahon, na masa dohot si pamasaon. Na parjulu, paborhaton si tua pensiun. Di minggu sadarion di kebaktian minggu siang dung sipul titing, paborhaton ni huriata ma pensiun sian hasitiaon ima inang situa lindaria burusilalahi nasian weksia hobartusi patupaut tado papungu pilihan patuluhot tujulo di kebaktian pagi siang dohot malam songon tadani hamoletot ni rohata di salhut pakubasion nasida di tonga-tonga ni huriata nasalilingon namangihut titing marbagas titing paduahon naing majalo paso-paso perbagasom ma Andreas Tala Hilaga Tambunan anak ni amata Dr. Hewan Edward Daulay Tambunan tubuh ni inang N Burumanalu nahinan sian jalan Binjai kilometer pitu kompleks dinas peternakan nomor 22A Medan Wek 2 Huria HKP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul dohot orwana Esther Novianti Burmanurung, Burniamata Pahotan Manurung, Tubuni Inata Mardelina Bursiagian, Sian Jalan Maden Baru Belawan Bahari, Huria HKWP Pajak Baru Resort Belawan Baru, Nasida Majalo Paso-Paso Perbagason, Ima di hari Sabtu tanggal 27 April 2024, Nani Hubasan ni Huriata, maringanan di HKWP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Saya di pasu-pasu di Batama nasida nanaing mamuka pardongan sarepeoni. Untuk pastoral konseling di Patupa Huriata may tanggal Jumat tanggal 26 April 2024 masuk pukul 10 WIB. Namangihut titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Raymond Tobak Hatuguan Hutagaul, anak ni Amang Halomuan Hutagaul nahinan, tubuh ni inang Timuria Hipasma Burumar Paung, sian jalan Kemuning Dalam 14 Kayu Utara Jakarta Timur, Huria HKWP Rawamangun Resort Rawamangun, dohot Orwana, Gedung Virgin Oktarina Pasaribu AMK, Burni Amang Bicar Halomuan Pasaribu nahinan, tubuh ni inang situa Tiurlan Naibaho, sian jalan notes nomor 24, Huria HKP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul Wek 10. Nasida majalo pamasumasuan perbogason
ima di hari Sabtu tanggal 27 April tahun 2024 di HKIP Seyagul Resort Medanopat Seyagul, sai di pasu-pasu di Batama nasida nanaing mamuka pardongan Saripioni, jala pastoral di Patupahuriata di hari Jumat tanggal 26 April 2024 masuk pukul 16 WIB. Titing Perjolo, naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Daniel Mutiha Liderson Tumanggor STR Stat, anak ni Amang Situa Waldensi Tumanggor Espak, tubuh ni Inang Jernita Borosregar SPD, sian jalan H. Ismail Harahap, Gang Mandiri nomor 4 Padak Sidepuan. Huria GKPA Resort Khusus Padak Sidepuan, Dohot Orwana, Audina Juliasi Sitorus SST, Burni Amang Insinyur Petrus Cakra Sitorus MIP, tubuh ni Inang Situa Sandrina Agustina Burulubantoruan SH, sian jalan gereja nomor 36 Seyagul Medan Wek 2, Huria HKIP Seyagul Resort Medan 4 Seyagul. Nasida majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 maringanan di GKPA Resort Khusus Padang Sidepuan. Sai di pasu-pasu di Batama nasida nanaing mamuka pardongan Saripioni. Namangihu tamanginang mangapuli di mingguta saderiod sipul ibadah minggu siang borhat duhuriata mangapuli tubagas ni keluarga Nyonya Situa M. Manurung Buru Sinurat sian Jalan Sawah Halus nomor 6 Wek 5. Namoding na di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 nunga jumolo marujung ngolo ni hala amang Riko Perlindungan si Hobing tutup umur 40 tahun na hinabaluhon ni Inang Burumarpaung sia Jalan Suro Gang Darurat Wek Walu, jala di Patupa do permingguan diinganani saderion imana niuluhon ni Inang Bibel Pro Jelita Buru Samosir. Namangihu tamanginang pertanyaan lansia dihamu amanami inanami punguan lansia ni huriat tahun asarube madabang dohot dainang tu pertanyaan lansia na pinatupan huriata di hari Kamis tanggal 25 April 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di Garizawon. Bazar Panitia Tahun Oekumene Inklusif tahun 2024. Di mingguta saderion, di minggu pagi dohok siang, di Patupa Panitia Tahun Oekumene Inklusif tahun 2024 do bazar alani tuhita saluhu na ruas ni huriata tatupahima marhite na manuhor bazar nang pinarade ni akka panitiai di bagasan las ni roha. Namangihu tamanginang rapat periodisasi fungsionaris resort. Di hari Selasa tanggal 27 April 2024 dung sipul sermon parhalado sa resort di Patupa huriata do rapot periodisasi fungsionaris resort Medan Opat Seyagul. Jala nama dohote perapotoni imana parjolo Padita Resort namangihut Parhalado Resort sahalak utusan ni Situa sian huria na masuk di resoti sude partohonan nakoktiki sahalak utusan Parhalado para tahun sahalak utusan ganup kategorial sahalak utusan ganup dewan. Namangihu tamanginang bunga altar na paradehon bunga altar di minggu tasalerion imasyan keluarga ni hala Inang Nyonya Sihite Boru Purba Nasian Wek Pitu. Namangihu sumbangan kursi di jalo huriata do sumbangan kursi tu parjamita sian keluarga ni hala Amang Situa Horas Lubatobing Boru Sidabutar Nasian Wek Onom mau lihat tema di Nasida. Perubahan jadwal perguru malua Bui Mataida Jalata Jaha di Titing Nadong di Tabi. Namangi utamanginang
goarnya ka ruas ni Huriata na marulang tahun mulai sa tanggal 21 sa tanggal 27 April 2024 di wartatai gudang na tertulis di si 44 halak jalahatan di bata tuak ka ruas ni Huriata na marulang tahun didokon di 5 Musa 20 ayat 8 songonon. Dokkonon ni Jahuba mapaso-paso madongani ho di bagasan akasopom dohot di saluhut na jinamani tangammu jala paso-pasoon na doho di tano na nilehon ni Jahuba di batam tuho. Dohoton Huriata pasahaton selamat ulang tahun ma tu saluhut ruas ni Huriata na marulang tahun di Minggon. Namang utamang inang pemakan gedung serbaguna, bunga altar, jemaat namar sahid, bui mata ida jalata jaha di titing nadong dihita, suang songoni nang laporan keuangan mingguan, dohot laporan keuangan bulanan ima bulan Maret 2024, bui mata ida jalata jaha di titing nadong dihita, alaya manginang atik tungadong nasalah cetak manang na dangtar surat DP di titing tahun bui ma tapasahat tu situ awek tabi satu minggu na nang ro bui tapaune jala tapadinggan marhite warta songonima titing na masa di Huriata di Mingguta Salerion mau lihat ma di tuata horasma. Tabegema ende puji-pujian sian korama.
Hurian itu hata, doang masuk mahita, tu acara paborhaton situa na pensiun. Ima inang situa lindaria boru silalahi. Tapuji tu hata marhite bukuede nomor 720 ayat sada dohot ayat 5. Tiki marede hita Roma tuzulu inang situa na pensiun. Hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus. Gok maktikina jari minggu sadarion, pabor hatot tama pensiun inang situa lindaria boru silalahi. Alaboho na jari minggu sadarion tanggal 21 April 2024, Gokma umur nasida 55 tahun. Hobar tu aturan-peraturan ni HKBP 2002 dung amandemen paupaton ponggol patuluhon bidu 26 poin onom halaman 145 pensiun ma situa molo dung marumur 55 tahun. Puji-puji dohot hasanga poma tapasahatu di bata ama anak dohoto di Purbadia. Mauliati ma tapasahatu inang situa lindaria boru silalahi. Dohot keluarga. Siala pakoba syun nasi dan nasalelengon di HKBP Siyagul Resort Midanopaton. Marsanga madibata nang marhiti-hiti pakoba syun nasida. Jala lam taruli pasu-pasu dohot lasniroha mahuriana dohot keluarga. Atong tabigima di jahaho taringotu surat keputusan pensiun situa naji nahahoni sekretaris Huria. Surat keputusan nomor 22/SA/RM-4-D/10 Romawi 2024.
Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sei Agul Resort Medan 4 Sei Agul. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan Dung Amandemen Paupaton Bab 9 Romawi Pasal 43 poin 6.6 halaman 194 tentang pensiun penatua Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Memperhatikan usia penatua tersebut telah mencapai 65 tahun. Memutuskan nama Sintua Lindaria Boru Silalahi, lahir tanggal 20 April 1959, ditahbiskan tanggal 2 Mei 2002, pensiun tanggal 21 April 2024. Demikian surat keputusan ini dikeluarkan sejak tanggal ditetapkan, dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Medan pada tanggal 21 April 2024, Pendeta HKBP Sei Agul Resort Medan 4 Sei Agul, tertanda Pendeta Tumpal Willy Rumapea STH MM. Demikian surat keputusan. Di bagasan rohana madok mauliate, merdongan puji-puji di Yesus Kristus, Razani Huriai. Dari Minggu Sadarion, tanggal 21 April 2024. Hupa borhat hami mahamu inanami, Situa Lindaria Borusilalahi. Memasuki masa pensiun, sian hasituaon, di HKBP Siagul Resort Medan Opaton. Saya didongani asin di rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong di rohani di bata ama. Dohot persauran di to di purbadiahamu. Madalani masa pensiun muna. Nabi na sabasahon di tuhata Tuhamu rap dohot keluarga. Mauliati madohot di keluarga. Naung dohot mangurupi pakobasion ni inang situa saleling marhubas di huriaon. Saya didongani mahamu memasuhi masa pensiun muna. Dohoto di purbadima margugui hoki ta saluhu na dia kaparsaoran. Panidangion nang pakobasyo di huria. Marsangak baribata di tonga-tonga di huriai. Tuhan mamasu-masu dohot madongani hamu nang hita nasa huriaon. Amen. Martangia kita. Ali Jahuba amanami marhiti-hiti Yesus Kristus dohot to di purbadia. Puji-puji dohot hasanga pemadiho naung pabangkiton dohot marsuru akan naposo marhubas di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu maka pakubasyon di naposomon rap dohot huriam. Borhati maka parhaladum dohot ruas ni huriam. Patuluson ulaon pajomi dihami laho marsaur marpanidangion dohot marhubas. Borhati ma naposomon inang situa Lindaria Borusilalahi rapon keluarga madalani masa-masa pensiun sian hasituauna. Pasu-pasu mapakobasyon nasi dan nasalilingon di tonga-tonga ni huriam. Pargugui marhiti todi porbadia lahu pada sipon ulon pakobasyon nang marhiti masa pensiunon di tonga-tonga ni parsauran nami di huriam dohot masyarakat. Allah ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasaha Mamang Sekretaris SK pensiun.
Sumunadaina. Huria Kristen Batak Protestan, Distrik 10 Medan Aceh, Resort Medan, Opat Seyagul, Pasatay matuhamu sertifikaton, sokono mahatan itu hata, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. 1 Korintus 15:50 lebih. Pendeta HKBP Resort Medan Opat Seyagul Luhut Parhalado mengucapkan terima kasih kepada Inang Situa Linda Ria Borusilalahi atas pelayanannya sebagai Sintua di HKBP Seyagul Resort Medan Opat selama 22 tahun. Medan 21 April 2024. Padita Resort, Padita Tupaluili Rumapea. Noaing hupangido hamima madok hata sahalak mewakili sudi ruas Nihuria tuamang Profesor Dr. Paul Taksi Hobing langsung manasida sian uek sia mangadop tu saduma inangda. Salam mamang inang, horas madi kita saluh. Nau barsang api hami, amang pandita resort, amang pendeta TW Rumah Pia MTH. Nau barsang api hami, amang pandita B Sitiu. Nau barsang api hami, inang Bibel Pro J Samosir. Nawar sangapi hami amang inang saluhutna parhalado ni Huria HKBP Seyagul. Suang-songoni para jemaat nau hormati hami ruas ni HKBP Seyagul di Bagasan Tikion. Tapuji matuhata ala diliot tiki dihita di Bagasan Tikion. Ima di acara napa berhaton masa pensiun inang Situa L Boru Silalahi. Hari ini adalah momen yang istimewa di mana kita berkumpul untuk mengantarkan masa pensiun dari perjalanan karir Sintua Inang Sintua L Borusilalahi yang sangat istimewa dan telah mengabdi selama 22 tahun. Saya mohon maaf dan izinkan mewakili WIK 9 dan mewakili ruas secara keseluruhan dari ruas HKBP Seyagul ini yang sudah ditunjuk tadi sama amang pendeta. Karena di sini ada beberapa yang remaja, jadi saya mohon diizinkan menyampaikan sambutan ini dalam bahasa Indonesia, supaya yang adik-adik ini, yang remaja juga bisa memahaminya. Kami dari WIK 9 secara khusus menyampaikan banyak terima kasih kepada Inang Sintua Borusilalahi yang sudah mengabdi
dan memberikan fondasi iman di ruas HKBP Siagul secara umum, khususnya di ruas WEG 9 yang sudah kami rasakan selama 22 tahun ini. Inang ini sangat tulus dan ikhlas melayani tanpa pamrih. Dalam masa pengantar untuk pensiun ini, mungkin ada sedikit rasa sedih ya. Tapi marilah kita mengenang bahwa karya dari Inang ini sudah memberikan pondasi khususnya kepada WEG 9 dan juga kepada ruas HKBP Siagul secara umum begitu baik selama ini. Inang ini menjadi contoh yang kami rasakan. Banyak pekerjaan yang dikerjakan tidak melihat waktu, tidak memandang siapa ruasnya, diperlakukan sama semua. Inilah yang kami rasakan selama ini. Jadi walaupun Inang ini nanti sudah pensiun secara formal, tapi kami tetap berharap secara de facto Inang tetap memberi pengarahan kepada ruas HKBP Siagul, secara khusus kepada WEG 9. Dengan hati yang penuh rasa terima kasih dan rasa syukur, biarlah perjalanan Hasintuaon Inang ini menjadi contoh pada kita semua, Sintua, WEG manapun. Selama Inang ini bekerja, tidak ada celah yang kami rasakan. Akan ada ingkat dosude di ulai Inangon. Semoga seluruh para laduk amang Inang Sintua WEG 9 dan juga Huria HKBP Siagul ini secara umum dapat mengikuti jejak dan mengembangkan pondasi iman yang sudah disampaikan oleh Inang ini. Pada titik ini kami hanya bisa menyampaikan terima kasih yang tulus kepada Inang. Inang ini begitu baik. Saya terenyuh. Ini tidak saya buat-buat. Saya menyaksikan setiap ada pekerjaan keimanan, Inang ini hadir selalu. Saya tidak memanjangkan lagi. Kepada Inang Sintua L. Borusilalahi, kami mengucapkan banyak terima kasih atas dedikasi dan inspirasi yang telah diberikan kepada kami semua, khususnya kepada WEG 9. Contoh yang luar biasa Inang ini. Kami tanpa membanding-bandingkan pelayanan Sintua, tapi Inang ini menjadi contoh platform yang bisa kami sampaikan kepada kita semua. Inang ini adalah menjadi panutan bagi kami dalam menerapkan pondasi iman khususnya di WEG 9.
Melalui kesempatan ini, kami juga mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh keluarga yang telah membantu pekerjaan Inang yang sangat berat selama ini. Kami sebagai rasa terima kasih, kami menyampaikan sedikit dari rezeki yang ada pada kami dan WIK 9. Diterimalah ini dengan senang hati. Jangan dilihat uangnya, tapi doa kami, doa kita semua. Biarlah pekerjaan Inang menjadi pondasi yang kuat untuk generasi-generasi berikutnya. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Amin. Mandoko Kataba mewakili Parhaladu, Hupasahatai Matikion, Tuamang Situa, Lavendro, Sigalingging, Los Romahita Dison, Sudia Kadongan Parhaladu. Jadi parjulu Mamandoko Kata, Dung Sidungan Mamandoko Kata, Tapasaha Ma Akka Cendramata tu Nasida. Tak marhali yang mahita, marhalia. Shalom. Nah binar sangapan ama Pandita Resort, nah binar sangapan ama Pendeta Bisitio, nah binar sangapan Inang Bibil Pro. Nang songoni kadonga Parhalado tasaluhuna amang Inang nau parsanga pihami songoni nang naposo bulung remaja na wolong ni hami ya kadongan Parhalado mohon izin amang Inang mulutukpe au mandohata sia kita sesuai tersepakati di bagasa tikyon amang Inang kita saluhutna ruas ni huriata HKBP sia geblon takas tutu di bagasa sadarion di paborhat huriat tama sada Parhaladona memasuki masa pensiun secara otomatis berkurang ma tenaga nama kubasi di huriata terlumubi di Wesia. Alani amang Inang tabuam mai tanyakta aso tibu asa adong panggati ni Inang Sintua El Bursilalahi na gabi terjo terpilit gabi situa termui ma di Wesia te. Jala dohonon nami do tita salutna amang Inang. Hami songon Parhalado di huriaon tutu gunang do kelemahan do taurangan nami. Alani mangido hami tudamang dainang saluhutna aso tong tanya ko kamu hami Parhalado nadong dirion asa margogo hami jalaboy hulok kami ulaon na pinasahat ni huriaw tu hami di bagasan lomoni rohan itu hatta. Jadi di Inang dongan nami Inang Sintua El Bursilalahi parjolo sahali atas nama Parhalado do ruas selamat ulang tahun ate Inang Tuari tanggal 20 April 2024 gonok mainang marumur 65 tahun tangyang nami Inang
ganjang mau murninang, sehat-sehat ma, tok-tok tujuan narion, sudah ne keluarga. Napa duahon, di bagasa tikyon, don nai matuinang, selamat memasuki masa pensiun. Tentu sangat kelas di rohani inang, mulai sana segot, ibadah pagi, inang maragenda, ada sukacita yang luar biasa uberek kami. Tentu di sada hajul maun ketika selesai melakukan tanggung jawab ada kelegaan, kebahagiaan tersendiri. Itu uberek kami sianinang. Mulai tema di Tuhan, jala inang memang pribadi yang murah senyum. Jala tapi kadang memang mau sedih. Alai mulai tema di Tuhan, donon nami hami parhalado dongamu nama ngula na salilengon 22 tahun inang. 22 tahun iya. Itu cukup panjang 20 tahun. Alani inang mangido hami toktong. Aso tanya kokon inang totok kami aka nama kubasi dope. Aso boy hami menguton jejak ni inang ate. Masa kami sudah masa pensiun. Apalagi kami kena poson gajang-gajang dope, dileng dope kami makubasi. Alan ini arok rohanami itangnya kuninang kami totong asubuhi kami sahat mengulahun lotonon nami di huriaon. Nang mungkin di masa salilengok kita rap makubasi di huriaon. Udang dua tiak kahurangan mungkin kita narap may sikap pakatayon nang orang tepat mungkin alani di bagasa tikyon mangido kami totong inang masa masih salpuak kita salu neh. Jadi imay nang tangyang nami di inang dinamasuki masa pensiun saya giat ma di bagasa las ni roha totong inang namandalani di masa pensiun. Jadi selamat ma donon nami tu inang selamat memasuki masa pensiun. So ma hata sotik sian kami parhalado botima moliate. Laos tapasaha ba cendramata na parjulu na paduahon nanon tapasaha matongulos na patuluhon upasaha taiman no tuamag segben la upasaha totel peta. Jadi romahita parjulu ma tapasaha cendramata. Jadi di halainang situa borusilelahi las rohanami pasahaton ni huriat tama songon cendramata tuhamu apalitikion jala omba naung ta sepakati naung tatulupi las marohaninang alainang dohonokku filosofi ni cicinon na somarbona na somarujung namar lapatan dang marujuk kolong ni rohan debata dihita dang maruzungan non holong ni roha do pelayanan ni nang dihurit taon songoni dohot di parsaurata las marohaninang gajang maumur ninang jala tetap terjalin akka hubungan naringgan marsanga magwar ritwata hipas mahita tujuluanon orasma.
Rapat. Maksud mula ate marita saluan maksudnya nakinan pisana sa majunan telpio bar marputu ape tur marputu jadi inang omma telpi nami tupak lihat parhalado uti susah dia pe silanon nami tu ala inang kita do nah sepakat kita tu hita jadi asal songon naten upasa do nami inang uti sititik masih gopau natenang ulang-ulang pangaran tung uti penut telpi nami saya gudang mapinasun natenang horas marita. Aboy bemula kakadonga perhalado, atik tu ngadong dope siya sikola minggu, siya nueksia nunga nakaningan, atik tu ngadong siya sikola minggu. Atik tunga dong sinohono muna hata dengan baik kamu. Langsung aja ya. Lelenggo inang situa boru silalahi guru sekolah minggu paniro ini sekolah minggu. Alanunga sikop, boy mamula kita kadonga perhalado. Nuaing hupasahatay matuin ang situa naong pensiun. Inang situa Linda Ria, buru silalahi madoko kata. Shalom mamanginang, selamat hari Minggu madihita salhut na. No prasangapi hami amang padita resot dohot keluarga. Amang padita sitio dohot keluarga. Sesungguhnya nang inang Biblia pro dohot keluarga. Tarlumobi medi dong aku ama ina parhalado. Sesungguhnya nang dihamu ama nami ina nami. Sude ruasni hagabe pesi agulon.
Mulati mari pasahar rohanami tong ngata. Imari siala asu do ulung rohani tu hatta na totong madungani hita. Asini rohani de tu hatta na marmahani hita. Asi matutu rohana. Setotong mari permahani hita na lahu madalani gulimi ningoluta tujuluan yarion. Amanginang isonao mangido tu tonga-tongata. Alana, gudang go kekurang aku di pangulauku. Dia juhamu na doaw. Terlumubi may di ruas ni Weksia di Huriat tahun. Mangido maaf doaw dia kahurangan ni. Songon na duitnya ke nabisuk. Tak ada gaya dinggar tak nina. Tumbi happy biasa. Marna dong guna urang. Songon na na saksion nyala amas yobing nakining. Memang nasa natulap ulahon, nasa nabuhi ulahon. Tung alannya sinuruhan itu aduh diaw, diperguguyaw. Jadi mangidaw mangina, totong mabuka kamu aw ditanyang muna. Asa merguguaw, na ujui hujalo tohonan. Asitu anu rap doaw do amata. Salai saunari, iko sahalak kumape memajalo. Alay, tabalas nuruhaki baik kamu sianda sugut sahatu saunarion. Dang alani na berucuk ya manginang daw. Tung alannya si nuruhan itu hadir di hita. Dia jari hamu. Dari dia mang. Sikot dia patu pahamu di ngulu ko palapas di bagasan pikion. Jadi amanginang mangidu mau di tunga-tungata. Dia kake kurang aku, kelemah aku tunggu dang doa mang. Imata siana utima. Uimahul dulinang. Marindi kapungkin. Ala naung sipul acarata paborhaton sintuana pensiun saunari sahat mahita papungu pelean sadaa dohot sadabe maredehita sian buku ede nomor 714.
Tang Yang Mahita, dame ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha, imamangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhan ni. Amen. Shalom mamanginang, oras marihita. Wabarita, sehat, asdo rohatan waing, oliate marituhata. Pasikop polas de rohatai, tatangi homa hata ni debata. Nagabi sulu-sulu di ngoluta, nagabi jamita di ngoluta, natar surat di Yohanes bidu 10, Tazaham ayat 10 sada, Lupus tu ayat 10 alu. Hujaham adihita, Songonom mahatana, Yohanes 10, ayat 10 saja, Lupus tu ayat 10 alu. Parmahanadinggado angguau. Di siahon parmahanadinggani do hosana homokop aka biru-biruna. Alayanggo naniupan, naso parmahan situtu, naso napuna biru-birui. Di ida perubabiat, di tadi kodo biru-birui lahomapurus. Gabi di soru babiatima, biru-birui jala di passerakon. Ai sipangan gaji do ibana. Naso sumariho nak kabiru-birui. Audo parmahan nadinggan. Hutada doaka nadiau. Jala di tada nasida doau. Songa namai na manadaau, jala au manada amai. Jala husiaho do hosaku humokop biru-birui. Adong do pihak biru-biruku na asing, naso sian baraon. Ikon doho do akai togi honoku. Tangi honon nasida do soraku, dungi gabi sada pungguan mai. Jala sadama permahan. Alani i odo ubahin di haholong yamayau. Ala hulehon hosaku, asa jalo okui muse. Tangadong na mabuati siya nao. Siya lomoku doi hulehon. Namarhuaso doau mangalehon. Namarhuaso doau majalo muse. Ima patik na hujalo siya dama. Itu anggo sahatna. Makadongan na porosya di bagasan Yesus Kristus. Topik ni mingguta, Yesus gembala yang baik. Yesus do permahan nadinggan. Makadongan na porosya di Yesus Kristus. Ngoluon, songon hepeng logamido. Bagaikan sebuah koin yang memiliki dua sisi. Jala sisinya itu berbeda. Molo filsuf ni halak Tiongkok madok di guarima yin dan yang. Imanguluon ni nanasida. Yin dan yang. Ada satu sisi yaitu sisi terang. Nah sebaliknya ada yang berlawanan, sisi gelap. Ada hitam, ada juga sisi yang putih. Adonggo nadinggan, ada adonggo nazahat, ada kejahatan, ada yang baik. Adonggo sisi ni ngoluon, dia pemaaf. Tapi ada juga orang menjalani hidupnya, dia pendendam. Adonggo na asli, adonggo na kawi, na palsu. Ada yang terpuji, tapi ada juga yang tercela. Ada kaya, tapi ada juga miskin. Ulu tapakai jagi gudang ngai. Ada yang sehat, tapi ada juga yang sakit.
Ada budak, tapi ada juga orang merdeka. Donggo zolma, dia rendah hati, partoruk ni roha. Ale donggo sisi ni ngoluon, sigijang roha. Anggo perbeda, aduh. Ale donggo si buat dame. Amaginang, yado tehe bigi hamu, sona marsoal, hepeng harga 1.000, dohot harga 50.000. Ngahebi gamurate, isari tahun nak kaparzamita. Jadi rom harga 50.000. Paju pagimana huru dohot harga 1.000-on. Torinebana, tu harga 1.000-on. Rama ho, harga 1.000-in. Uy, hepeng 1.000, rama ho. O manoro, usuk. Uroi bereng harga 1.000-on, marlopit-lopit, putih, kumuh, dan lain-lain. Bengai caki harga 50.000-on, harga 1.000-on. Ayah, ada maksudmu kale. Ada maksudmu ipara, tarinda mak. Tersongoni maju pakata-hatayon ni, anekdoti. Edang mabir hotuau, inna. Ayah harga 1.000, nadong ko tehe gambar parang. Harga 1.000. Memang nggak songong naliling tangga pala binering. Ro harga 1.000, adang mabir hotu parangonin na. Sadia mai tailaila ho. In harga 50.000. Bah. Ayah huruan aja dalhonmu. Ayah ni anggar hommu in harga 1.000. Rom harga 50.000, ang gua warga 2 puang kali. Biar do halak, belum agwawin. Anggon hu parhatohon, mulu harga 50.000 saya tersipat do tabaikan. Idia ma dompeti tersongona suhidwi. Ale ang harga 1.000, tersongona bolong-bolong dui. HP ho madik-dik di dalam tak peduli halak. Dia mengabigahil hujub pangir harga 1.000. Ini ku parade zamyon hujahon. Huigo mapangalamakku. Yang tergudang-gudang harga 1.000 merdikdikan. Kumuh dia. Ale terjarang gue bering madikdik harga 50.000 apalagi harga 100. Terjarang gue. Rom harga 50.000-on. Ang gua warga dua, mabir dua halak muluma gua. HP ho madik di PH di dalam tak perlu di halak. Urang nggak mulai tersinggung harga 1.000-on. Hidup mak mulai mahehe, hirak-hirang na. Bersik maho, nasobong adoh, dua palai. Harga 50.000. Dah kula di bah, ini bana. Tuaku dibayar 2 rapi terus. Rapi. Ingan aku dompet yang terindah. Jalau pe masuk 2 tu ATM inna. Tu aku mabuanau tu mall. Restoran yang mahal. Anggoho sumarlaku di mall. Hiran suarong gohya huveriku di tempat-tempat ternak. Paling in harga 50.000. Paling holam manabay na maho. Manang ulak ni panuhoran. Mula dito horzol misala aw ipakai harga 50.000. Ho madibayan ulak na. Jadi terus mamusia harga 50.000 di dok. Nah jelas. Muluhui dah ho harga 1.000. Nogoda ko di pasahat tuaka sia-sia maho. Mula dong misala ka napatut ared day bana pasaha matuho ipasaha maho tu iban tuaka pengemis dungi muluhweri ko inarga 50.000 ipasaha mau mulu misala dong parkir harga 2.000 harga 1.000 ido jabbar tu sido holawin
pala perbeda do harga 50 ribuan. Romarga 1.000. Ido di bangga hoko, mailaw mamereko. Pitor di ngotibana, may hay mana tu gereja, harga 1.000. Tor dipakai may gabi hatana. Ang harga 50.000. Jadi perbedaan di hepeng guna neng si cerita honok kulison. Ala sifat ni jolma, sisi dua nak kaningani, nadong dua sisi. Moloho soihaho dibuat tua mutu gereja. Mangguau, tu gereja dua. Jiau nang pemeriko songoni lusu hau. Molo setiap per minggu, setiap pertanyaan, setiap adong ibadah. Audo dibuat tuaku, apalagi tu gereja. Jadi audo nogbadian siakoin. Ala audo terus ibuan. Bering. Isi manojo dibuat tu gereja. Tu jabu ni Tuhan. Hodo manang na awin. Hodo harga 50.000. Tu jabu ni Tuhan manang na aw. Harga 1.000 manang harga 2.000. Amangin ang ima perbedaan ni hebe. Maluh pabua pi dang na dia nahudokon. Sisi dua sisi nadong di Portibiondo. Anang dohonok. Ada yang baik, ada yang jahat. Adong perbeda, adong si buat damai. Nuai ngahamana buasi para syajarot ta syajabiton. Amanginang rupanya ada juga gembala yang baik. Dan ada gembala yang tidak baik. Itu yang dohonon ni Tuhan Yesus. Adong permahan na dinggan. Halidong ko permahan na sudinggan. Jadi adong tolu na buhay hubutihi. Siya jamita taon. Di dia mazolma. Di dia makriteria permahan na dinggan. Na nidok ni Yesus. Halina parzolo, tu diri na doon na dohono ni Jesus. Audo parmahan na ding gada. Jala audo pitu. Laho masuk tu hanguluanin. Ciri ni parmahan na ding na binay ni Jesus di sonima. Memberikan nyawanya bagi domba-dombanya untuk hidup. Ngamasay di bahan Jesus? Nunga. Iduan narong silangon. Dia memberikan dirinya. Bagaimana gembala yang tidak baik? Gembala yang tidak baik tidak melalui Yesus ajarannya. Udah nggak ajaran-ajaran palsu di sedu. Aung manomadok dang melalui apalagi ngadong Kristen progresif. Ini mereka mulai ada mengajarkan hal-hal yang di luar kebenaran. Bukan Yesus jalan keselamatan ini. Mula dibekon na dinggan malua maho dapat mo makan nauli. Ina nasida. Yesus itu bukan Tuhan, tapi utusan. Beragam nuang ajaran-ajaran na palsu. Amagin nang zamoti tadi sih. Mereka memakai media sosial. Mereka memakai banyak cara untuk mengait kita. Asa dauhi tasya Yesus. Yesus mengenal domba-domba. Dan domba-domba mengenal Yesus. Ayat 10 nak kaningani. Audo perbahan na dinggan. Huta daduakan na dia. Amanginang Yesus mengenal kita. Apapun, dimanapun. Kemanapun Tuhan tahu itu. Bahura mulu parmahan na sudinggan. Tang ditada na pinarmahan na. Barerak di si rerak. Lasod tong kritik Tuhan ya kaparhaladu. Parmahan na din gadohita manang nadao. Mulu parmahan na din kan ikutatada do ruas tay, akasitua wek. Api gado ruas mo di siya mang situa inang situa ay mada kira-kira, tangboy kira-kira.
Ulu permahan na dinggan, ko talayani do ruas ni huriatay. Pigayan ako na opuni sidui, idiya rin ang galing ruas tado manang nadaw. Tangboy permahan na dinggan, holan baju to honatay, tabubuat tu garijaon. Alidang dohot tita makubasi. Soko di hura permahan na dinggan. Ditada ruas na hala soko ni Jesus, ditada hita. Ditonggo-tong sosohono ko. Tuhan tahu apa yang ada dalam hati kita. Mulu neng magupupi rohami. Tuhan tahu. Sampai di mana kemampuan kita. Tuhan tahu. Jala ditikina rodo debata lahu magurupi hita. Daima. Idama. Bilang-bilangnya kapabahenan di debata. Naung tajalo. Dugi dohono tama. Memang. Tuhan itu permahan na dinggad dia. Ida maperdalanan ni ngulumo manginang. Jalai ida makamampuamu na tuari sada. Di dia maholemah. Di dia manasotaratusammu ngului. Tapi Tuhan beserta orang-orang yang dikasihi. Ditugu mahita. Dugi dilehoma. Tusado humardalada. Dangarong pasepekta. Lawalani. Nunga hubuk rohani amataan. Nunga hubuk rohani ibotoman. Majalo ang kuliah no ang galeng mo. Alina nga kepeng jupangi ba? Dugi Roma hita. Manang Roma kaupung tanajulo, among tanajuli nung tanajulo. Ditiki pasikolaho kita. Roma iba na tibotone. Ito, yung pijam jo peng ebahurwa. Yon ni eibedan para mamu. Berem, marsikola, uang kos na. Kaya nga nung gupit. Yon ito. Manang nadiga paulak. Di paso-paso tu hatak ka naniulan ni tangan ni na tua-tua tay na jolo. Dung ibu may hita marsikola. O hita marlozok, tudulok tuturuan. Dia tahu kemampuan kita. Halay dahamuma, kita menjadi pemenang. Parmahan na dinggan ditadda do suara ni na pinarmahan na. Ula konoku doon alay faluasi do tong tuhita kadonga parhalado. Sotung so tatadda akaruas ni huriate. Ko tatadda do na siya. Songo dia suarana. Suara ni zol madonggo suara las di roha. Dugi tado ma songo na las roham na baru. Ay mada, abahurwa di maiman, nunga dapat kerijo. Mau lihat ma itu hatta, martangnya kita. Tu kita bagi suara ni ruas di huriatai, itu, sokon nasing nuang suaram, ay mada. Sokon naboran nuang suaram, ay mada. Ay bahur, nadong ipikiri ho, adong. Pabuaso, harus ada pastoral, harus ada kunjungan. Tu kita doa. Martanya kita na urupon di batado ko. Dugi pos marohan ya karuas ni huriatay. Badalani ngoluna. Tazaha mahatan itu hata. Unang go la soyata dalan. Unang go la sotatada. Dugi Roma aka parmahan. Parmahan na suding gani. Di zoba na sila. Ala na karong kepedulian siya kita. Di zoba na sila, marpugo man na sila di saan. Dugi ditadikom ba? Tuhatay, di bata natutui. Yesus mengenal domba-domba dan domba-domba mengenal Yesus. Amangin ang loso dotong pabok tutuhida. So tunggo ditadda Tuhani do hita, alay hita ng manaday ba? Tagtatadda, tagtabigi suarana. Kapan kita berdoa? Mululu Rizal mamartangian, lapatan na martorok ni Rohadwi, jala di okibana di bata. Odo silihon ngulu Tuhan, odo na mangurupi ang Tuhan, odo na mangalihon na kasilas ni Rohadiyaw, ido molo zolma martangian. Tuki margogo may bana. Unang gogo na nga tatada,
na di Portibion. Si Bill Clinton mulai siya SMA ibana. Siya SMP, siya SD. Satu presiden. Tatada si Bill Clinton. Ahadi do kibane taboto. Hape hata nitu hata dakya tazaha. Tak tabigi dak taboto. Manginang ini peringatan kepada kita. Mari kita membaca firman Tuhan setiap hari. Berikan waktu, luangkan waktumu. Membaca firman Tuhan 5 ayat atau 1 perikop. Maka ada pertumbuhan iman kita, pertumbuhan rohani kita. Dan gersangbe haporsyautai. Gembala yang baik adalah Yesus. Dia menuntun gembala yang digembalakannya. Mula didok menuntun Yesus di julu. Dugi di pudi mah aka biru-biru. Wasik ko di julu ibana. Ngadi boto Yesus tu sado ngolui. Ngadi boto parmahani nyado ngolui. Tu sado anon japalan na lomakin na parmahani. Di sado anon aik na tiyo. Dungi ditugu ma na pinarmahan na iya. Beta tusan beta. Mula do nga kamara, pitor parmahani do mangalo. Adong sabok-sabok na. Mulurog serigala, itur dilibas. Alenggo parmahan na sodenggan. Naholan Raja Ola hibana. Ibu Tuhan udah permahan Raja Ola. Ada gudangan jol manuangi Raja Ola. Apapun dia olah. Hanya untuk menyenangkan dirinya. Semuanya untuk menguntungkan dia. Mula dong kasih hubasan. Pitur diberi gimana do. Ini menguntungkan saya atau tidak. Hali mulu permahan nadinggan. Tur ibana do buti mulu permahan nadinggan. Ini menyenangkan hati Tuhan. Apakah pekerjaan pelayan saya ini memuliakan nama Tuhan? Ulah konoku solok nari. Mulu permahan na sudingkan. Dia tidak peduli. Apakah nama Tuhan itu dimuliakan atau tidak? Hali balik di mana? Dia mengambil keuntungan. Alaniahai. Dia tidak peduli. Masa depan yang dia perbahan itu. Kritik mau dihita. Lo sunggul-sunggul lah manginang. Sogo namay naman na daaw. Jalaw man na damay. Jala husya hodo. Hosakku. Humokok biru-birui. Manginang Tuhan sudah melakukan ini. Nunga dihokop kita. Alani sekaligus permahado kita dia kajabut tabi. Kita menjadi gembala juga bagi anak-anak kita. Mari kita bawa anak-anak kita itu kepada Tuhan Yesus. Alai Yesus do, audo roti hanguluan ni, audo aik hanguluan. Bodo marsikola kageleng tay, kum marsikola ni. Bodo mamora kageleng tay, kum mamora ro na sida. Bodo kazol mana pistar na sida parpangkat ni, kum parpangkat do na sida. Alai buam na sida tu Tuhan Yesus. Asa sikop las ni rohata. Jala samar sangat Tuhan ni. Yang digembalakan akan lari padanya. Ima parmahan na sudinggan. Jadi di wek tadak parduli misalnya dong. Alayang gue di siya gulo dangan dong songoni. Mula dong aka parmahan na sudinggan dak parduli. Manang na tu dia peta horang. Manang na di dia peta hoa karuas ni kuriana ini. Tak parduli noni. Bana peting. Diulahon ibana ri minggu. Mula dong aka si hobasan na. Au hape nang tugasu ba di jolo do ima penyambut tamu baru au tu si au hape tugasu marageda do hotakan nasi. Tapi di mana sekarang yang digembalakan itu dia tidak tahu. Alanya dia upahan dan dia tidak punya tanggung jawab. Amanginang on bagas doon halatu hita naman waing jamiton. Ketika permahan nadinggan tidak ada moralitasnya, tidak ada bertanggung jawab, pasoboni don noni, adong peulona, tango luluboni, si bababadui, di babai pedangolo,
Ale bolo parmahan na din gado, mga lubadwi, sotungan nun. Nun, pakubasyon namin sotong gabi. Orangan nun. Turdilubay ba na? Kala niya, nung adong moralitas na dison. Masumber moralitas na Ulak kun sa ulak nari. Mabahan iba na, mabahan na din kan iba na. Jika Tuhan memakai saya, terima kasih Tuhan. Saya orang berdosa, tapi Tuhan memakai saya menjadi pelayannya. Saya akan melakukan yang terbaik. Asa marsagam guari Tuhan ini. Tuhan, nama Tuhan akan semakin dimuliakan. Meninggalkan domba-dombanya, tidak bertanggung jawab. Padahal ada serigala yang menerkam, memangsa, mencabik-cabik, tidak memperhatikan. Alani muludang hot dia kapajuon aka parhalado ni huria nakita pia kaamaina sotung marsera gelengtai alania ama do hot ina ikko gabe permah di jabuna sotung marsera kakapahopu sotung marsera kakadagdanak sotung marsera kakaboru alania alani ke egoisan ni jut ama do hot ina ditonga-tonga di jab gabe dingi parmahani na sida be anak konnai amanginang minta maaf kita tutuhatay dungi dong ma hamu baon di tonga-tonga ta ala jok tuhatay gabi permahan na din gado hita maing apa ni siu benang si tuaburu silalai inang di parang tuhata do akapakubasyumi pasu-pasu tuhata makapakubasyumi rode ilunya mang profesor nak kaningan madok katana nah ketiga pelayanan itu berdampak menyentuh ya kedua itu akan bertumbuh. Jalairu nanang sipatu pauta di huriat tahun. Iru nanang sipatu pauta di pelayanan. Bagaimana gereja HKBP Siagul dengan parhaladunya, dengan panggilannya serius melakukan yang terbaik. Adong tolu pajuoni, koinonia, ya kategori alme. Wahado mulai siya sikola minggu sahatulan siya, ikon layanotai. Dungi marturia. Wahado pelayanan marturia, ikut si hobasat tadi. Wahado pelayanan diakonia. Natulu pajuni di simanweng kuriata, lahu patu pakkan nadingkan. Amin martanya kita. Mulia ti Tuhan, nungga hutangi kami hatam nabadi. Pasu mahan, marguguhan. Gabi parhubas di tonga-tonga ni huriat. Parhubas kami di tuang-tuangan di bagas, parhubas kami di tuang-tuangan di negara. Hodu permahan di ngulu nami, lehon nomurakan nariko di ngulu nami. Tuhan pasu-pasu manang naposom nang situ aboru silalai, nang masuk tu pensiun. Leholas ni roha, tu nasida, nang tuaka poparana. Nang akahami akan naposom pasu-pasu hami. Nang ruas di huriam, pasu-pasu Tuhan. Akka keluarga nami, nari julu nami. Manang nari tanau parserahan ni. Gom-gom nasida, ramoti nasida. Haholongi Tuhan. Padawah kaparmarahan. Mangasahon guarmu Tuhan Yesus, mertanya kami Tuhan. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 220 sada huhut papungu peleon paduahon. Oh
lao paborhaton situata na pensiun ima inang situa Lindaria Boru Silalahi patudu lasni rohalta di pakobasioni inangi salilungon di huria HKBP Se Agul Mandurung Tujolo Dohita alani marede mahita sian buku ede nomor 807. Oh
Tapasaha mapeliataon tu debata martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga dohot na solibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihan nun. Pati bulhon harazaon mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami, godang ni silehon-lehon bitu hami. Asa lam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say Roma harazaon, say saut molomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hutu pangojunan, palua mahami sian pangagu. Pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala dipasaur honma damena tu todim. Amen. Selamat hari Minggu, amanginang mangulak ko suara ni tikting na kaningan, adonggo di Zuluan Bazar ni panitia oikumene inklusif, tatu hormai, tadukung makapakobasyota, sudi mahita mabalajahoni, unang adong natading niyan.